Küçük Maydan küüyün hem Valkaneş kasabasının yaşayannarı Halk Topluşun oturuş günündä toplandılar Bakannık komitetin önündä, ki deputatlara tekliflän danışmaa, mutlaka seçim gününü belli etsinnär onnarın dolaylarında. Toplandık Çok Maydanın insanınnan, ani Çok Maydanda gitti, geçindi deputatımız. Da 6 aydan taa zeedä küü kaldı deputatsız. Hem dä Vulkaneş küüyündä dä hepsicimiz biz bileriz, ani raametli oldu bu deputatlar. Da küülär kalêrlar deputatsız. A Народное собрание geeri vakıdı da istämeer назначать etmää дату выборов. Onun için dä biz çıktık büün küüyün insanınnan ispolkomun önünä da митинговать ederiz, мирный митинг geçer. Da isteeriz deyni deputatlarımız, ani büünkü gün oturêrlar Halk Topluşunda. Ani insan onnarı hayırı, onnar unudêrlar sora insan için, ama lääzım unutmasınnar da gelsinnär te o sorumnara, ani büünkü günü тревожит eder insanı. Da onun için dä biz büün toplandık, ani olsun дата, belli olsun, ne zaman дата выборов bu iki küüdä. Проведение даты выборов. Мы хотим, чтобы было всё по справедливости, чтобы в каждом селе был депутат. У нас в селе уже почти 7 месяцев без депутата у нас в селе. Çok Maydan. Çalışmak listesinä geçincä deputatların bir bölüü çıkardılar dartışmayı, kayıl olmayıp, ani bu soruş, Gagauziyada Halk Topluşuna seçimnerin geçirilmesi günü, yıl koyulmadı, ama 10. erdä durêr. Уважаемые коллеги, друзья, я Bän diil sade teklif edeyim, ama isteerim bu soruş maasuz ilk açılsın. Çok Maydanda hem Valkaneştä seçimnär lääzım geçirilsinnär. Пока не назначим эти выборы. Николай Харлампович, я хочу вам сказать так. В шестом созыве, когда большинство было социалистов и Демпартия. Nikolay Harlampoviç, isteerim sizä sölemää, ani Halk Topluşun altıncı çaarışında demokratların hem soţialistlerin çoyu açan öndercilik edärdilär, seçimneri Komratta, Kazayakta hem Valkaneştä geçirmedilär. Поэтому то же самое сейчас. Хорошо, реплика. Леонид Семёнович, вы забыли, вы были депутатом Народного собрания. Я не был депутатом Народного собрания. Halk Topluşunda dartışmaklar seçim soruşlarında yarım saattan zeedä uzadı. Bu zaman mitingä toplanmış insan istedi iç yanına girsin, ama onnarı kolvermedilär. Почему, когда мы их выбирали, не было охраны, а? Они умоляли нас: «Посадите нас в кресло». А теперь они удирают от людей. Getirderiz akıllarınıza, ani Halk Topluşun edinci oturuşunadan deputatların bir bölüü istedilär iki sıra deputatların çaarışını yapmaa, ki iki dolayda seçimneri geçirmää, ama prezidium inkär etti, söleyip, ani çaarışa deyni yok lääzımnı argumentlär. Svetlana Dimitroglu, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.